Aku nomor 1 Panjat Pinang. Aku nomor 1 tarik tambang. Ah, setan bener. Gua kena apes mulu ya. Gian seneng gua gak pernah diajak. Aduh, parah bener. Nah, gua capek banget lagi, pinggang gua sakit. Ah, nunggu berapa? Capek gua. Panas banget lagi ya. Aduh, ini minum es siang-siang begini enak nih. Waduh, malah ada yang ngajak ke warung lagi gua. Gembel sama Kate kemana lagi nih? Main-mainan ya, nggak lewat. Sama bener lagi dah. Yang berubah dah. Panas banget, Bel. Weh. No, pohon. Jambu apa tuh? Jambu, yang mana panas-panas kerja. Ayo ngecek yuk. Lihat sebentar. Yuk. Tuh, buset. Apa sih? Jambu mutik. Ayo dah. Lu mau jajan nggak? Hah? Mau jajan nggak? Jajan? Iya. Gua gak duit jajan, emang jajanin gua? Iyalah, selaw aja, masalah duit mah gampang. Lu jajan apaan gua beliin? Ada duit nggak? Ada, selaw aja tuh. Mana, coba lihat. Banyak udah. Ada? Iya, tuh banyak tuh, jangan pegang-pegang, kalau ngiler. Udah. Ayo. Jajanin gua, ngojek dulu deh, yuk. Iya. Ayo, ngojek dulu dah. Coba ya. Penasaran. Lu beli dong, beli mana dong? Ya, enak banget nih, siang-siang rujak. Iya. Ayo deh, ambil yuk. Ayo, panjat yuk. Itu bocah ngapain? Sendirian di rumah kosong. Apa sih? No. Oh iya. Ngapain tidur situ tuh? Ayo, isengin yuk. Ayo. Isengin, ayo, ayo. Ayo. Apa ini, Bel? Isengin aja. Isengin. Ayo dah. Ngapain lu, Rese? Sampai lu sudah di sini. Tahu, setan bener lu, gua lagi tidur. Ngapain? Bukannya lu kalau ngeliat nih, ada sapu sama pengki tuh. Disuruh sapu di sini. Ya gua malah rajin aja orangnya. Lu ngejar aja lu anjir. Tahu. Tahu tuh tiduran sini. Tahu. Ya gua capek, panas banget tadi. Mending ikut gua ayo. Ayo ikut gua yuk. Mana? Rujak dulu ayo. Hah? Rujak. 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 Jambu. Habis itu jajanin ke warung. Ini gua banyak duit nih. Udah gua tunggu warung aja dah. Tunggu warung. Iya. Dah, dia balik sini ngapain? Sambet lu. Traktir ya. Kayak orang gila. Ini gembel banyak duit. Ayo tenang aja yuk. Ayo. Traktir. Udah yuk. Ya. Udah ayo dah. Ayo dah. Ayo berangkat. Ayo. Katanya tebu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh. Sayang, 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 tebu berduri menusuk hati. Oh, wah, samber geledek lu. Ngipin orang aja lu. Ya kayaknya rumahnya seneng banget ya, dapet buntut apa? Buntut tikus. Orang lagi galau begini, aduh, tanda gua pada rusak dah. Lu galau kenapa sih, Bang? Tahu aja anak muda namanya. Iya, udah bangkotan anak muda. Ya, elah anak muda namanya. Lu mau ngapain kemari? Mau jajan. Apaan? Belum nih. Ah, punya duit. Gembel mau traktir no. Mana orangnya? Dia nyong jambu. Nyong jambu. Iya, yang banyak kan dikit. Ya udah dah, gua bikinin, tungguin lu dah. Oke, siap. Tuh. Warung gua pada hancur. Aduh. Lalu nih, tanda kawin lu. Bergeledek. Ya, ini orang nggak mau banget nih berdua. Net. Nah, ini dia ini orangnya. Lah, lu kagak bawa teng-tengan. Bawa bohol. Ah, nggak ada. Jatuh gua dari pohon. Lah, lu jatuh ke atas apa ke bawah? Ke bawah lah. Bagian gua ke atas. Ya kali dari bawah ke atas ya. Lu ngomong-ngomong udah mesen belum tuh? Udah. Udah. Nih tukang warung mana nih? Tahu ngambek kali. Dia gua kagetin tadi sampai jatuh. Iya. Iya. Parah bener tuh. Parah bener soal. Gua mesin Indomie kagak dibikinin, ngambek dia. Parah. Iya. Iya. Wah, kacau udah. Kacau. Coba lu panggil. Woi. Nggak nyaut. Bang. Wah, ngambek tuh dia bener-bener. Nih dia nih. Gua panggil-panggilin dari tadi. Cek udah pada ngumpul lu. Udah dong. Udah. Nih, gue pincang nih gara-gara temen lu nih kampret nih. Gue lagi bersih-bersih. Dikagetin, mana muka gue juga besrot ini kena bangku. Apa sih emang? Setan gak Iya gila banget deh, kayak habis dapat buntut. Ya kan makanya gua kagetin aja udah. Jatuh aja. Jatuh. Ya, semangat. Hei, gua bikin minum. Gede. Deh, Ya, minggu sih. Gua kopi aja itu bang. katanya lu mau traktir, Bel. Iya. Punya duit emang lu? Ini gua habis jual tanah tangga sebelah, dapat komisi gua. Set, maklar tanah sekarang nih namanya nih. Aman. Ya udah nih, Main. lu apa tadi? Gua Kopi lupa. hitam aja. Kopi hitam lu. Gede, gede. Gede. Indomie gua mana? Buset deh, gua lupa bener lu bilanginnya. Bantai ol, bantai ol. Gasnya habis. Gadoin aja dah dari tadi panas-panasan. Gadoin aja ya. Gadoin. Emang kata lu. Gua kopi aja dah. Kopi apaan lagi nih? Kopi hitam. Indominya nggak jadi? Nggak jadi. Payah banget lu. Ngantuk Kopi gua lagi, gara-gara kopi lagi Indomie kagak dibikin-bikinin. Kayaknya yang laku warung kok kopi doang. Besok beli kopi aja makanya tuh, serenceng. Jejerin tuh di situ tuh. Udah weh, panas-panas nih, buset. Nih. Lu gak sabaran banget, lu dulu dah nih. Tap. Nah, kopi belum man. Enak butet. Buset, sabar apa? Lu ngomong bener gak nih duit? Ada? Ada lah. Coba periksa dulu. Eh, jangan. Nih. No, Wah, tebel tuh. Iya, Bel. sampai gua karetin. Gila, ya kan no. Coba buka. Buka. Banyak. Tuh, Sih, iya. Itu apaan? ada udah. Bisik tuh, tinggal pesen doang tuh gua yang bayar. Udah, tenang aja udah. Tadi dia. Awas aja lu. Nih, Bel, kopi lu, Bel. Iya, gitu. Gimana kalau lu jadi mesen? Mau gak kopi? Mau atuh? Mau atuh? Iya. Oke, tunggu dulu dah. Cie, gua datang duluan dibikinnya belakangan. Parah bener. Takdir, takdir. Cie, ini tukang warung kacau nih. Sih, iya, Bel, karetin. Takut hilang apa? Kagak, nggak bisa ketekuk. Kebanyakan duitnya begini. Dan gua lu bisa ditekuk gak? Ya. Kan bahasa gua dompet gua. Kayak banget dah. Ya, airnya habis juga. Mana airnya habis, gasnya habis. Emang bukan rezeki lu ngopi dah nyari. Nungguin dari tadi pertama dateng, yang belakangan. Lagi lu mah ditraktir aja, mau enak. Jadi ini gua bayarin ini nih. Saya buru-buru banget lu. Teman Panjul. Nah, iya nih, gini nih gua demen nih. Ngopi habis langsung bayar. Mantep. Iya. Balik deh ya. Eh, Lah, lu udah mau balik aja. Sore, kemari. aku buat ini. Sisaan lagi dikasihnya ke gua. Ya, makan aja. Ol, dia betah-betah banget ya nongkrong sini. Mana panas, orangnya udah keling, makinan keling. Dikit lagi buluk tuh. Iya. Ini kan gua putih. Putih juga putih pano. Iya. Gaya-gayaan lu ngata-ngatain orang. Eh, ini orang sombong banget ya. Mentang-mentang duitnya banyak, dompet ketinggalan. Buset, dompet siapa itu? Ini dong gembel. Bu iya, tebel banget itu. Buset, sampai dikaretin lagi, nggak bisa ngelepet kali ya? Iya, nggak bisa ditekuk ini kayaknya nih. Buset, banyak juga duitnya. Makanya. Boleh tuh. Gue lihat ya. Nih. Malah tebel banget lagi nih dompet. Banyak kali sih ini ya. Lah buset, iya. Ini dompetnya gembel nih, bau-baunya bau dia nih. Coba buka-buka. Wah, gua kagak berani dah. Gua taruh sini aja dah. Lah, ntar ada yang ngambil. Ah, kagak bakal ada. Warung gua yang belanja paling lu doang. Kalau kagak lu gembel, ya kate, ya Panjul. Udah itu aja orangnya. Waduh, ini kopinya masih ada nih. Makanya. Nih, minta buat lu dah. Waduh, enak banget. Gua jagain dulu ah, gua beres dulu ya. Iya. Gua balik kak. Ya udah, ya nanti dompet itu nggak bakal ada yang ngambil. Lah, tukang warung mana ini sebenarnya? Buset, ini dompet siapa ini? Sampai digaretin. Kagak bisa kelekuk apa? Bojok deh lu, nih mana duitnya isinya begini. Buset. Lu ngapa sih, Jul? Gerendengan aja sendiri. Dompet siapa ini? KTP-nya KTP siapa tuh? Lah gembel KTP-nya. Iya, lah isinya tuh koran semua lah. Yang bener lu. Tuh. Wah iya, buset, apaan ini? Waduh, dikata banyak duit jual tanah, gua dibohong-bohongin lagi nih. Ah, itu tuh. Oh, ini habis ngepet dia ya. Buset, belum kita apaan ini, buang murah. Ini untuk buang ibadah. Apaan? Kamu pada kemana aja? Kamu pada kemana aja? Ah, udah di perjalanan tuh semua. Ya elah. Pantesan sepi banget nih, lah kopi sisa lagi nih. Terus sisa siapa nih? Si dia. Cobain ah. Waduh. Samanya udah ketularan dah lu sama dia ntar dikit lagi nih. Kagak, nih gua udah. Ah, gua bilang dah, sepi bener sini. Parah bener gua tinggal sendiri lagi. Wah, gua mah dah dibohongin sama gembel. Sambar geletek banget si gembel, emang sialan. Gua mulu lagi kena tipu, gua lagi kena tipu, gua lagi kena tipu. Katanya habis jual tanah, buset. Dompet isinya kertas semua, habis ngepet tuh itu orangnya. Aduh, brengsek banget dah. Udah dulu ah, gua beres. Woi, Bang, di mana warung? Mana nih orangnya, woi? Woi, itu apa? Apaan sih lu, berisik aja lu. Lu warung, punya warung ditinggal mulu. Lu ngeliat dompetnya juga ketinggalan? Iya. Dompet yang mana? Dompet yang mana? Dompet yang mana hitam yang gua karetin? Ah, dompet busuk aja lu bawa-bawa isi kertas semua lu. Manain? Ah, tuh dibuang no, Panjul no. Wah, siapa Panjul? Aja lu. Ah, habis ngepet lu ya. Ah, lu bohongin gua terus lu. Aduh, aduh, aduh. Brengsek orang lu.